Mbuya more? Ah, ritang'ani ntetete ng'a nde nomogoko ase eng'encho nkoumerana nainwe mambia ya rero. Lakini korwa community policing eswa order enjairanete bosongo iga. Mbono ndoche ebinto naende biakorire ki? Bia bia biabeire bobe. Naende ntagete kobatebia ng'a ki nkobasupport inde order eirane bosongo na Kisii. Tware community policing. Community policing ya kera econstituency toisaranse toigwane abanto bakore egasi abanto basumeke avocado abanto basumeke ekahawa basumeke na gento ki eke nonya na amatunda igo.